to? Mhm. Dinozaur. Mhm. Myje. Mhm. Dom. Mhm. Co to? Klocek. Tak. A to? To jest nos. A gdzie Zosia ma nos? Dobrze. A teraz? Całuję. Mhm. Mhm. Halo? Bocan. Bocian? Babcia. Babcia. Samolot. Samolot. Jest samolot jakiś na niebie? Tak. Gdzie? Nie ma. No nie ma. Jeśli będzie samolot, Mhm. to jest biega, Świetnie. a to jedzie. A to jedzie i zrobimy jeszcze